Khulumkha, ang Manik Debbarma. Puilano ang belai kheno hambai yapharna muchungo chini Korbukni Press Club rokno, koktwma thumnai rokno, tei Koyapharni chini lukurokno. Tamni hwnmale sal kisa swkang khoroksa chakra Kairam Parani Birmoni Tripura bini mangkwthwi hatolo phobjak. Bairok bebakno saimankhna bo ha kwmabinai bini tabukbo bini mangkwthwi khochajakya kho. Tini bai 20-21 din wngwi tongo bini mangkwthwi tabukbo tola. Phiyaba o thai belai kheno bolongo tei kisa lama rok thanani belai osubida ni bagwi bini o mangkwthwi tisajakya. O bini o mangkwthwi no tisana bagwi chaitoknai rok wngkha chini Korbukni press o. Aboni norokno belai kheno haino khulumwi yapharo. Tini nokni chaitokmung bai haino hai bini mangkwthwi khwnani simi khurjana thangwi tongo. Abo ang kisa koktwma mani. Hwnkhe ang bono sana muchungo chwng jotono pal baksa khaiwi samung tangkha khe bebak nukgo. Tini sorkar bo haino hai boni bisingtwi chubaibo tongo. Abo belai kheno kaisa kotor achieve. Tei a thaio tini chini Birmoni Tripura ni je mangkwthwi tisajana thangwi tongo. Tei kok khai se tini tongno o press club rok chaitokya khai khoroksa tei khoroksa chaitokya khe tini bini mangkwthwi haino hai tola dabjagwi tongkhamu. Kha kao bini mangkwthwi dotino manthung tai chini je naimwthang rok bo sorkar rok bo dotino bini o mangkwthwi no tisawi nai boni family rok rang bagwi chaitokthung. Belai kheno hambai. Be careful, jotono pal baksa khe samung tangdi. Hwnkhe chini je manthai rok bebak mannai. Norok joto aswk koinai ang chini o je Birmoni Tripura ni mangkwthwi daktino mananthung. Tei a thai rogo current, lama bebak kaham khe swnamjak wngthung.